Saluton, kaj bonvenon al nova eldono de legado el mia verkaro. Mi estas Johan, kaj en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri nerdo. Amrakonto el 11 ĉapitroj, laŭtlegita en 10 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la okan parton. Detektiva laboro. Tui kiam Johano malaperis, Sofia alvokis la kelnerinon kaj ekis konversacion por ekscii pli pri la supozata kutima kliento, kaj ŝi apenaŭ povis ĉesi miri. Antau ĉio la kelnerino konfirmis, ke la golfeca ĉambro fakte ne estas parto de la kafejo, sed nur estis konektita al la kafejo de la posedanto per truo en la muro, por ke ĝi estu pli oportuna por li. Kai tiu Johano estis effektive kutima kliento tie kai ciam estis amika al la personaro kai donis bonan trinkmonon. De kiam mi laboras ci tie, diris la servistino, la juna signoro effektive mendas kafon kun lacto kai pezon da kuko cion postagmezon, kvankam kelkfoje mi eĉ ne vidas lin enveni. Sofia dankis ŝin kaj forlasis la kafejon por denove rigardi la eksteron. La golfeca ĉambro do apartenis al la kromkonstruaĵo. La tuna signo indicis, ke la firmao, kiu akiris la malnovan urbon, la investanto, kiel Johano nomis lin, havas sian ĉefsidejon ĉi tie. La acetprezo estis sufiĉe simbola, dum multe pli granda kvanto certe devis esti elspezita por la renovigo. Kaj tiam estis alia la tuntabulo de firmao, kies akronimon Sofia legis ie, sed momente ne memoris kion ĝi signifas. Heime ŝi plurfoje spektis la muzikfilmetojn de la bando, pri kiu Johano opiniis, ke ĝi konsistas el nur unu knabo, kaj legis la libreton de la kodo de kovrilo ĝis kovrilo, inclusive de la skribaĵo en malgrandaj literoj, kaj renkontis la saman sinsekvon de literoj kiel sur la latuna plato. Do, Sofia, kion vi ŝatus scii de mi hodiaŭ? Johano demandis, dum li denove sidis en la golfeca ĉambro kun sia samklasanino la sekvan tagon. Vi povos komenci respondante mian unuan demandon, tion, kion vi tiel lerte ignoris hieraŭ. Mi pensis, ke vi jam havas respondon al tiu. Ankaŭ mi, sed mi mem apenaŭ povas kredi, ĉar via nomo ne aperas ie ajn. Foje estas sendube avantaĝoj ne esti plenaĝa.
estas nur la nomo de la oficiala plentempa administra direktoro. Ĉu vi ankoraŭ ne estas plenaĝa? Almenaŭ mi ne estis, kiam la firmao estis fondita. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigu sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienco, kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Ĝis!